Dwi'n byw lawr yng Nghaerdydd ers rhyw 5 mlynedd erbyn hyn. A dwi'n rili sbio nôl a dwi wedi gwneud yn ffrindiau, dwi wedi setlo. Ar hyn o bryd mae'n siwtio fi, cos mae'n gymaint o bethau i wneud yma, a mae'n bob dim yn accessible, a bob dim yn eitha hawdd cyrraedd iddo fo neu wneud neu be bynnag. Felly, yn gallu bod yn eitha rhad hefyd. So, mae'n rhaid lot o ryddid i mi, ond wrth gwrs mae mam yn licio dod lawr a siopio, lot fwy o siopa mam yn ystod fyny yn y gogledd. So mae mam yn dod fwy na mae dad a deud gwir. Dim rioed i cwyno am ei chyflwr. Dwi rioed i gweld sy'n dweud, pa ma di digwydd i fi. Mae hi jyst di bod mor upbeat am yr holl beth ac di gwneud lot na fysa na lot o bobl ddim yn gwneud ac ia, da ni yn edmygu ond hefyd mae'n waith calad weithiau dyna fo. Oedd hi jyst fodlon i byd ac yn hawdd iawn i delio fo. Ac os oedd y doctoriad yn dweud bod angen wneud hyn, oedd jyst yn dderbyn o. Ac dyna be oedd ddim di fod, dyna fo. Yn 2010, o'n i'n ffodus iawn o cael cyfle i mynd allan i Coleg Beiblaidd yn Awstralia. Dwi'n person sydd ddim yn hoffi istand llonydd, dwi eisiau mynd o gwmpas ac yn trefeilio pethau. Ond dwi'n credu bod Catrin fel hefyd. Bendant, mae wedi trafeilio ddipyn. Fiath hi ar yr un trip sy'n sefyll yn y meddwl, path i Canada ben ei hun yn 2005, dwi'n meddwl oedd hi. Ac oedd mynd mae'n cinion i'r airport i adael i fynd fel petai yn anodd iawn. Ond oedd hi'n benderfynol, do'n am pwrpas trio niwyd. Doeddan ni'n isio, probably, oeddan ni isio iddi fynd a cael y profiadau ben ei hun. Ond i gweld ti'n mynd a ben ei hun o hynna yn anodd a gwybod fel mae hi'n gorau, da chi'n bod, peth mwyaf simple fatha cario ces. Dwi'n hi'n gedru wneud yna dda iawn. Ond be hi ddeud ydy bod gen i hi y ffordd ofyn i bobl sa'n gedru helpu yna, a dwi'n siŵr bod chdi'n gwybod hyn dy hun, sydd i gael bobl eraill i dy helpu di, a mae bobl wrth i bod yn helpu rhywun arall. Dim jyst rhywun sy'n anablal, ond jyst generally helpu bobl, dwi'n meddwl. Swn i'n dweud bod yn anabledd i wedi dal fi nôl o gwbl a dweud y gwir. Mae jyst yn wbeth arall i feddwl amdano fo ella weithiau. Dwi'n cychwyn yn y bore, a dwi'n cychwyn allan y tŷ yn bore, dwi'n meddwl, dwi'n gochi'n anodd, dwi'n gochi'n wall, dwi'n gratchus i. Lle mae'n gratchus i? Ti'n gwybod? Dwi ddim gwahanol i lle mae'n gradau neu lle mae'n sgidiau fi, neu cos dwi wedi rhaid nhw dan gwely nos yn cynt, so dwi'n cofio lle mae nhw. So mae'n bywyd normal. Mae'n normal i fi, beth bynnag. Jyst meddwl am Catrin yn gyffredinol a fel sy'n dweud James, dim anabledd i o wir ac i jyst ffordd wahanol o wneud pethau gwrach ambell i beth. Sa rwy'n methu wneud, ond mae pawb fel yna yn byw bywyd. Ond pan oedden ni ar wyliau efo Barry yn ddiweddar, oedden ni'n trafod Catrin ac cariad Barry'n trafod Catrin a dweud, oedden ni'n dweud, oedden ni'n dda oedd i chi. Ac ia, medda Barry, dwi rioed wedi meddwl am Catrin yn anabl, jyst chwaer i fi di, niwsans weithiau, ac na fo, ond ia, dwi rioed wedi meddwl amdani fatha efo anabledd. Dwi'n meddwl bod ni ddim chwaith i radda. Os ydych chi ddisgrifio Catrin mewn brawddeg, pe fysa fo? Mae'n gwestiwn da. Dewr, bod hi'n meddwl hynna, penderfynol, geiriad i hyn, sori, dim... Dwi'n meddwl bod ti'n benderfynol, a mae hynna wedi helpu yn bendant yn ei bywyd. Sa'n byd yn weld yn broblam i, os oes yna broblam, mae'n ffeindio ffordd o drosto fo. Dim rei give up ar y broblam, lle.